Ma phainai. Borok khnakhai no ma phainai. Abo bong daito tongo phainai. Election samne bo, bwskango, hoi di tongkho, pas hoi di. Diwana bo, bo jonosadharon no sabo sore bo nokni nokhore vote diri maya, chwng disi diya, disi diya. Chwng disi diya bo, no tuini subida khwnao, selu kai nok nok thubui, bukhuk achugwi diya khai poto chwng vote disi diya, disi diya, diya, disi diya. Salka Tripura Lok Sabha chongmari sampai phaikha tei salsa salnwi se tongsio. Aboni bisingono Agartala Khowai Kamalpur thangmani National Highway route o Khowai Tulasikor Behelabari amchai Lengtibari Colony amchaini lukurok twi maya wngwi phung achiri chirini simino lahar kasulaikha, thang phai joto mwthagwi khibilaikha. Lukurokni kok chwng tei vote se riya. Chwngno twi rwphaiya hwnkhe chwng vote riya. Dipor khegwi thangwi lahar kasumani yagulo phai sokphaikha Champawar thanani police tei SDO Somir Debbarma. Amchaini lukurok bai koklam salaimani yagulo saka, lahar block khlaimani yagulo Lengtibari colony o phai sokphaikha Champawar thanani police tei SDO Somir Debbarma. O colony o khung bachi nok nukhung tongo, twi maya, twini belai kheno jwngjal, haini bagwino lahar kasuna nangkha hwnwi saka. Tamo wng, tamo wng nong para o, tamo problem? Twi phaiya, twi phaiya. Aboni bagwi norok lama kasuna nangkha haiya da na? Lama block khaiya nangkha ta. Oh, hwnkhe tabuk hwnkhe? Tabuk khe? Tabuk hwnkhe sasong twi wngkha. Chwng selu sankha, chini o jaga selu sankha, borok selu to rina hin saka, rida rino, rida riya, chwng to saimaya, emna khe to rina hinkhe to borok chwngno sai kwlangkha. Chwng abo mada mano ma maya, ekdom asaya wng tong ta so. Oh. Hwnkhe borok chwng norok je phaikhe, je borok phaima din hwnkhe iko phaikhe ta twi. Kebo kunu twi rok kasu khede kaso, kasunai rok do to. I chwng kwma kasukha sa. Ihi, mane twi rok, twi phaiya wng tongmani kebo da line rogo kunu problem khlai. Yaphang rogo. Twi saroknai rok sarokya ta. Twi saroknai rok sarokya ta na. Oro koi family rok wngna twi amo hai maya. Chini o jaga 50 family, hwnkhe o jaga koita family tongno? Abo khe chwng to saimaya, abo koito. Chini oro khe chwng 50 family wngo. 50 family twi maya ma. Oh. Hwnkhe aboni bagwi norok lama kasuna nangkha haiya da na? Oh. Do akon hambai. Kubuni phaisingo SDO Somir Debbarma saka, lukurokni aswk jwngjal twi borok lahar kasui tongkha ba, sanai tongkha ba, mungsa swk sep khlai rwnai hwnwi obo haino kok rwkha SDO Somir Debbarma. Sir, tini tamoni bagwi oro bo problem, kun problem rok tong? Oro Sokibari o BMC under o twi maya hinwi borok lama kasulaikha, kai ang sokphaikha. Hwnkhe nukha je oro abo asol khe twi kwrwi hiniya, je chwng tanker bai twi ri tongmani abono twi kisa quality hamya hinwi borok abono kisa twiwi borok kok salai. Hwnkhe tabuk tamo uansugwi tong sir, borokni bagwi twi rinai, twi kaham? Oro twi kaham oro chini kaisa deep well scheme tongo RB gwnangno. Chwng agi bo mutai hai songwi changwi onek bar phaikha. Phaiwi chwng borokno somrang khairikha, toisa haino hai borok je koita tap borok khulogwi, borok twi pressure phai yangwi yango twi phailiya. Hwnkhe chwng tabuk borok tabuk sanno demand khaio je alada babe kisa small scheme rok kisa khai ridi, as a substitute scheme hinwi, tei borok sanlaio. Hwnkhe aborok sir norok rinai? O scheme rok. Jehetu boni tini somosya bar bar wng tongo, chwng abo kaisa jata substitute scheme kaisa khai rwmani. Oh, hambai sir.